Иаамҭоуп аиҿцәажәарахь аисра, ҳастудиахь дымҩахыҵит асас, уажәыҵәҟьа дышәҳардыруеит. Иара ашәаҳәаҩ, арежиссиор, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа. Асҭамыр, бзиала шәаабеит ҳастудиа. Иҭабуп ааԥхьарахь сышәҭаз, даара сеигәырӷьеит. Асҭамыр, шәара шәышьыжь шԥалаго, нас, ашәаҳәаҩ шәоуп, арежиссиор, иара егьырҭ ауааԥсыра рышьыжь еиԥшӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Сара, мап, ашьыжь акәӡам, арҿиара иаҳа иансызцәырҵуа, уахынлоуп иаҳараӡак, арҿиара, вообще арҿиара уаа излагәасҭаз ала уахынла иаҳа аус руеит, иаҳа аӡәгьы даниԥырхагам, избанзар, ахәыҷқәа егьи, нас аҭаацәара ус ҟауҵароуп, уахьгьы аусқәа рацәаны иҟоуп. Урҭ зегьы еилырганы, уара аус ахьуеисыртә шәшьала утәаны аус уртә еиԥш. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус ууеит. Шәаҳәаҩык иаҳасаб ала ҳахәаԥшцәа уҟазара изныкымкәаны иалыркаахьеит. Уажәы амультфильмқәа, лымкаала иаҳа амультфильм аибыҭара, аизгара унапы алакуп. Нас арҭ ҩ-занааҭк реидбалара мариоума? Еицааиуама? Сара санхәыҷыз аахижьҭеи абри амультипликациа интерес сыман, уи иаразнак исызцәырымҵӡеит, ааигәа ианакәзаалакгьы абри ишԥаҟарҵо, нас исҭахын аԥсуа мультфильмқәа ҟаларц. Санхәыҷыз имаҷын, иҟаӡамызт уҳәартә иауп, акы-ҩба ракәын иааз. Убри азыҳәан абри ахырхарҭа машәыршәа иалсымхӡеит. Нас асахьаҭыхрагь саналга, уахьгьы санҭаз, убри алагьы аус зуан, ашәҟәқәа рганахьалагьы, ашәаҳәара уи сыцхраауеит, хымԥада, избанзар, сара аԥсуа мультфильмқәа ахьыҟасҵо азыҳәан, ирацәаны аԥсуа музыка аҭахуп. Урҭ зегьы, нас, ҿыцны аҵара сықәымшәаӡеит, аҭҵаара уаанӡагьы ашәа ирацәаны аԥсуа шәақәа сҳәахьеит, нас, изыҩқәозгьы ашәақәан. Убри зегьы амультфильм аҿы схы исырхәоит, иара амультфильмқәа рзыҳәангьы ашәақәа зыҩуеит, абас сыӡбоит. Нас иарбан уадаҩрақәоу абри иахьатәи аамҭа азыҳәан шәара ишәԥыло? Иҟоума? Ауадаҩрақәа арҿиараҿы есымша иуԥылоит, избанзар, иара амультипликациа атәы ҳҳәозар, уа иаҵанакуа рацәоуп, амультфильм аиҿкаара азыҳәан адыррақәагьы рацәаны иаҭахуп, ацхыраарагьы ахьаҭаху рацәоуп, избанзар, иаҳараӡак абри афинанс цхыраара, избанзар, ауаа рацәаны иадугаларц азыҳәан уи абжьы хазҵогьы, нас, ракәыз, аредактура ҟазҵо, абжьы ҭазҩуа, нас, урҭ зегьы, нас, ирацәаны шааҩадугало, убриаҟара апроектгьы еиҵыхны иаауҵар ауеит, ирԥшӡаны иаауҵар ауеит. Еиҭа аспециалистцәа узадгалозар, иара апроект азыҳәан иаҳагьы еиӷьхоит. Убри, нас, аԥхьатәи ауадаҩра, уажә са сзын иаҳҳәозар, убри ауп, аспонсорцәа рыԥшаараҿы. Убри ауадаҩра рацәаны иамоуп убри аганахьала. Егьыс, аусураҿы уи хымԥада ицәгьоуп, амультфильм аиҿкаара, минуҭк амультфильм мызкы инеиҵамкәан уадхалоит ааҵара, избанзар, уа ирацәоуп ахқәа иаауҵаша. Асахьаҭыхратәы удыруазароуп, арежиссуратәы удыруазароуп, убри зегьы аҭҵаара акыр шықәса саҿын, саҿуп, избанзар, сара исҭахуп амультфильмқәа, аԥсуа мультфильмқәа ԥшӡахарц, ибзиахарц, иаҳа еиҿкааны иааларц. Убри азыҳәан, егьырҭ атәым милаҭқәа иҟарҵо ирыҵамхарц, уи даараӡа аус рацәаны иадуулароуп, ацхыраарагьы аҭахуп. Аԥштәы нас иалашәхәо арбану? Сара иаҳараӡак нас ари амультфильмқәа, арҭ амультфильмқәа ахәыҷқәа рзоуп аԥхьаӡа инаргыланы изыҟасҵо. Ҳара ҳлакәқәа, ҳара ҳлегендақәа ӡыргатәуп, иӡыргаӡам. Зегьы ашәҟәқәа ирнуп, аха амультфильм, афильмқәа ыҟаӡам. Убри азыҳәан аԥшшәқәа иаҳа илахҿыху аԥшшәқәа схы исырхәоит, дара, аперсонажқәа ртәы ҳҳәозар, дара абри ацәгьа зуа аперсонажқәа, убурҭгьы зынӡаск ахәыҷқәа дмыршәартә еиԥш, убригьы хәыҷык лахҿыхрак ацҵан егьин, убри ус сазнеиуеит ааҵараҿы. Иазгәасҭарц сҭахуп, мшаԥымза 2 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны имҩаԥысран иҟоуп аԥхьарбара. Иарбан мультфильмқәоу уаҟа иӡыргахо? Сара исҳәарц исҭаху иоуп, абарҭ амультфильмқәа, убра ҩ-цырак амультфильмқәа ӡыраҳгоит. Кырӡа аџьабаа рыдбалан, иашаҵәҟьаны, аҵыхәтәанынӡа аус рыдулара саҿын, ҳаҿын, нас исыцхрааз уа абжьы аганахьала Џьамбул Џьордани ирацәаны аус адиулеит, абжьы хазҵақәоз зегьы, иара амультфильмқәа, аԥхьатәи ҩ-мультфильмк ӡыраҳго рҟынтәи аԥхьатәи амультфильм иахьӡуп «Ахьча Чаҳмаҭ, аҩсҭаа Қәамзач» ахьӡуп. Уи жәеинраалан ицоит, иара раԥхьаӡатәи убыс инеиҵыхны аԥсуа мультфильм жәеинраалан иҟоуп. Избахьоу, нас, атест ҳасабла избахьоу, даараӡа иргәаԥхеит, аҵәҟьа иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, аха сақәгәыӷуан. Иара амультфильм Џьума Аҳәба иажәеинраала иалхуп, уи зны ашәҟәы аныҭрыжьуаз, убри асахьақәа рыла сеиҿыскааит, убысҟан исҭаххеит мультфильмк аҟаҵара. Амультфильм ацхыраара арҭеит, афонд репатриациа ацхыраара ҟарҵеит, убарҭ рыбзоурала амультфильм иахьа еиҵыраҳгартә иҟоуп. Аҩбатәи амультфильм «Легенда Риҵа», нас, «Риҵа легенда» ахьӡуп, урысшәала «Легенда Риҵа» ахьӡуп. Уи, нас, аҭоурых, алегендақәа ыҟоуп ҩба-хԥа цыра, аха иаҳа иԥшӡаз, иаҳа ауаҩ, ахәыҷқәа иргәаԥхартә еиԥш иҟаз руак алхны амультфильм ҟаҵоуп. Уи кырӡа аџьабаа дбалоуп, избанзар ахәыҷқәа ирзааигәаны аҟаҵара ицәгьан алегенда алхра. Алахҿыхрақәа ацны, егьин, нас, алафқәа ацныгьы хәыҷык иҟасҵеит. Уи амультфильм ацхыраара арҭеит сотовый оператор, А-Мобаил ҳәа изҿу, нас убри аӡыргараҿгьы ацхыраара сырҭоит амультфильмқәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, даараӡа аџьабаа рбеит. Иара амультфильм, хымԥада, сеигәырӷьоит иахьыҟалаз, кыр шықәса сазхәыцуан абри амультфильм ҟалартә еиԥш. Иара амультфильм аҿгьы Ахра абжьы хоуҵоит аперсонажк ибжьы, лашьа, хҩык аишьцәа лымоуп, руаӡәк. Даараӡа исгәаԥхеит, убжьы даараӡа инаалеит, сеигәырӷьеит уахьақәшаҳаҭхаз. Сгәы иахәеит саргьы. Уаагьы ашәа ԥшӡа ҟалоит, Мадина Кәарацхелиа иналыгӡоит. Ирацәоуп аус адызулаз уи амультфильм, исыдгылаз, иаҳҳәап, Кьасоу Хагба. Уа, нас, ауаа хәаԥшыртә ирбоит, нас, иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Дыҟан ҩысҭаак, Қәамзач ҳәа захьӡыз. Аӡәгьы издырамызт уи даниз, дахьиз. Угәыла, ухәла, уҭынха, убла иҭыԥшуам шамаха, уабанӡаҟоу абас ухала, судкыл ҽныс, аамҭала. Ажәа еимырдеит, еилаӡеит, иԥсаса иҭан ахьча. Аҩысҭаа ҿааиҭит абас. Сымч дамырхеит, Ахра исцәагеит. Абарҭ имысхит, исааӡеит, урылаԥш уеимда. Иутәу убозар, ига! Ари легендоуп. Ажәытәӡа Аԥсны иҟалаз хҭысуп. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ дәны ишьҭан. Ҳара уааи. Риҵа, ҳара шәарыцара ҳцоит. Бзиала, ҳаҳәшьа! Абзиара, сашьцәа! Лассы ҳаауеит! Мсыбзиа ҭбаа бааиашәеит ҳәа. Иҟоу! Уааила! Шьагьыжь! Аамҭала шаҟа шәадхалеи аибыҭара, абжьы ахаҵара? Иааидкылан аҩ-мультфильмгьы, нас, сара ус исыӡбеит, уаанӡа акәтаӷьцәа хылԥа иӡырган иҟаз амультфильм, 29 минуҭ ицон, уи ҩышықәса хәыҷык инеиҳаны садхалеит ааӡара. Арҭ, нас уи ашьҭахь исыӡбеит, хәыҷык иаҳа иааикьаҿны, аха ҩ-ҭоурыхк еиҭасҳәар сҭаххеит зныкала. Нас мультфильмқәа зегьы еиԥшымхарц, убригьы ус адулара саҿын, стилистикалагьы еиԥшымхарц. Арҭ амультфильмқәа иааидкылан 25 минуҭ иҟоуп. «Риҵа алегенда», уи иаҳа еиҳауп аамҭала. Иааидкыланы ҩышықәса иаарыцқьан сагеит амультфильмқәа рыҟаҵара, избанзар амультфильмқәа рҿы исҭахын иара аԥхьатәи амультфильм абри «Ахьчеи Чаҳмаҭ аҩсҭаа Қәамзачи», уа ашәа ҩтәын, ашәа алагалан исҭахын. Уи кырӡа аџьабаа ҳбеит, аранжировка Денис Арухаа дсыцхрааит, иманшәалахеит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы убыс ашәагьы рҵап, ажәеинраалагьы рҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩбатәи амультфильм аҿы ашәа ыҟоуп, Риҵа лашәа, ашәа ахьылҳәо, уи ашәа ӡбаны иҟан уаанӡа, ашәа ӡбаны иҟан. Аха раԥхьаӡагьы убри амультфильм шьоукы ргәы иҭан ааҵара, аха ирылымшаӡеит, алшара нас уа ауадаҩрақәа рызцәырҵын, ирзаамҵеит. Нас убри азин рымхны убри ашәа схы исырхәоит амультфильм ааҵара. Аха сара стәала сазнеит, са стәала иҟасҵеит, убри азыҳәан иаҳа алаф алаҵаны, иаҳа ахәыҷқәа ирзааигәартә еиԥш. Аха сгәы иаанагоит уи ашәақәа ргәаԥхап ҳәа ахәыҷқәа. Аусумҭа аҵыхәтәанынӡа ианынагӡахалак, раԥхьатәи ахәаԥшыҩ дызусҭада? Насгьы иудукылома иара иҟынтәи акритика? Акритика, нас, гәык-ԥсык ала изҳәо, ус, уҩыза акритика есымша исыдыскылоит, џьара рҽеирақәак алагалазаргьы иҟасҵоит, уи сара сзыҳәан уи дыспециалистымзар ауеит уи аганахьала, аха иазгәеиҭазар, ма сара исыдыскылоит дыспециалистымзар, избанзар ауаҩы, ахәаԥшҩы дызусҭазаалакгьы акы азгәеиҭар ауеит, избанзар ирацәаны кыраамҭа, кыр шықәса аус анадула акы уцәцаргьы ауеит. Ус зегьы еиқәышәшәа сааҵара ицәгьоуп. Аха исыриашоит иахьынӡалшо, ианымаалошәа збар иҟасҵаӡом, аха ианаалошәа збар иҟасҵоит, усгьы арҽеирақәа налазгало ауп, аиеи. Ус раԥхьаӡа акәны изурбо, лымкаала аӡәыр думоума? Уҭаацәа рҟынтәи иаҳҳәап, ухшара. Сара сҭаацәараҿы нас сыԥшәма, сыҷкәын еиҳабы, иара абри амультфильм аҿгьы абжьы хеиҵоит, егьырҭ амультфильмқәа рҿгьы абжьқәа хеиҵахьеит, уа акәтаӷьцәа хылԥа, Абрыскьыл аҿгьы. Урҭ специалистцәахахьеит ҳәа сгәы иаанагоит, акритикцәа раԥхьаӡа уи ауп исымоу. Сара сыҷкәын еиҳабы Леон уи иаҳа дтатоуп акритика аганахьала. Сыԥшәма ианылсылырбалак иаҳа сгәааргьы ирџьбаран илҳәоит, абри уриашар, абас иаҳа еиӷьхоит. Аха уи иаанагаӡом сара сгәаанагара уа нас иҟасҵаӡом ҳәа. Аха саргьы нас иԥсахтәызар иԥсахуеит, кыр аҵатәызар иацысҵоит, уи даара исыхәоит, ицсырбоит, еиқәыршәаны хәыҷык ианаасҵалак ицсырбоит. Нас уи ашьҭахь ма сҩыза аӡәы аҩны данааиуа, сара аҩноуп аус ахьызуа, данааиуа ма аӡәы исырбоит, егьиуеит, аха ирацәаӡам избо апремиера ҟалаанӡа. Ма аредактура Дырмит Гәлиа аредактура азиуеит абарҭ атекстқәа рҿы, убригьы ус иҳәоит, абра џьара акы ацаҳҵап, уи ирацәаны аус адиулеит амультфильм, егьырҭ амультфильмқәа рҿгьы, абри Риҵа алегендаҿы ирацәаны аус адиулеит адиалогқәа рҿы. Адиалогқәа убыс еиқәыршәатәын, ахәыҷы иаразнак еиликаауа, уи хәыҷык азлеишьа ҽакуп, аду изыҳәан, ахәыҷы изыҳәан. Зегьы еилыркаартә еиԥш, иаҳа ирмариан, иаҳа еихышәшәо ажәақәа цозароуп. Убригьы ирацәаны аус адиулеит, аџьабаа ибеит. Асҭамыр, ишәыдҵаало аҿар ыҟоума, аус шәыцызуарц зҭаху? Мап, уи аганахьала даара иԥсыҽуп, аусқәа даара иԥсыҽуп, избанзар ари ахырхарҭа аҵара иҭоу аӡәгьы дыҟаӡам, ари ахырхарҭа ауадаҩрақәа ацуп, насгьы ауадаҩра ишысҳәаз еиԥш, афинанс аганахьала ауаҩы иҵарц кыр шықәса аџьабаа дибалароуп, нас уи аганахьала аус иурцгьы ҟәрышьқәак иоуазароуп, нас ауаҩы уи азыҳәан уиаҟара иахьеиҿкаам, адгылара ахьамам, са сгәанала, аҳәынҭқарра адгылара арҭароуп ибзиан. Аха абра хәышықәса ҵуеит убри ҳаҿужьҭеи, макьана уи аганахьала хырҩа амоуп. Шәара шәхала зегь ҟашәҵоит, ажәакала. Арежиссура, асценари, нас асахьа иаҳбо зегьы убри схала, нас аредактура Дырмит Гәлиа аус дуӡӡа адиулоит, иҟаиҵоит, еиҿикаауеит, даараӡа ирманшәалоит, нас уи ашьҭахь Џьамбул Џьордани, нас абарҭ ҳара иаҳараӡак хҩык, абарҭ апроектқәа иҟасҵахьоу зегьы абас хҩыкны, зегьы гәык-ԥсык ала, нас, ак ҟаларц, абас ахәыҷқәа ирбаша ак ҟаларц азыҳәан, гәык-ԥсык ала аус адырулоит, иргәаԥхоит. Џьамбул Џьордани ирацәаны абжьы нахаҳҵо актиорцәа, иудыруеит, усгьы азамечаниақәа риҭоит, нас ахы иқәиҵоит, сара исҳәоит, аха иара актиорк, режиссиорк иаҳасабала ирацәаны алагала ҟаиҵоит. Нас абжьы хазҵогьы дасу иара игәаанагарагьы иҳәар ауеит, акы ациҵар иҭахызаргьы ҳаиҳәоит, ҳара уи ҳазыӡырҩуеит, ианаалошәа ҳбар, уигьы ацаҳҵар ауеит уи аганахьала. Избанзар, ирацәаны шаауаа рхы идкыланы аус адыруло, уи акино ҟазҵо ирдыруеит зегьы, уи ҳамацара ҳакәӡам ус изыӡбаз, иаҳа аԥсы ҭалоит, иаҳа ауаа рылахь иааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаазыркьаҿӡаны аԥхьаҟатәи упланқәа зеиԥшроу, ҳарзыԥшызаауама еиҭах иҿыцу амультфильмқәа, иуҳәар улшома иарбанқәоу, мамзаргьы имаӡоу? Макьана нас алшара сыманаҵ нас, уи есымшагьы узааӡаӡом, избанзар агәабзиарагьы аҭахуп, амч аҭахуп. Исҭаху аԥсуа лакәқәа, аԥсуа легендақәа иахьынӡасылшо иӡырызгар сҭахуп. Избанзар ари Аԥсны мацара акәӡам, аԥсуаа мацара акәӡам иахәаԥшуа, атәым милаҭқәа, ҳдиаспора иӷәӷәаны иахәаԥшуеит, иашаҵәҟьан. Иара убарҭ амультфильмқәа рылагьы исарҳәоит, абызшәа арҵоит, иара акурсқәагьы ахьахысуа, избанзар рҳәара мариоуп, иаҳа еилыкканы иаҳҵоит, рхы иадырхәоит. Убри ҳара ҳкультура, ҳмилаҭ культура атәым милаҭқәа ироу иахәаԥшырц азыҳәан, ҳара ҳтәқәа ӡыраҳгалароуп, нас аԥсуа цәа зхо зегь рыла, амузыка акәыз, амаҭәа, анхара, анҵыра зегьы уа ирбартә еиԥш иахьынӡасылшо иалагалан иҟасҵоит, исзымдыруагьы ҭысҵаауеит, аиҳабацәа сразҵаауеит, нас саԥхьоит, еилыскаауеит. Зегь раҵкьыс исҭаху амультфильм аҟаҵара, Нарҭ Сасрыҟәа изкны амультфильм сҭахуп аҟаҵара, уи кыр шықәса сазхәыцуеит, сазнеиуеит, убри аҭҵаара саҿуп, убри аганахьала, убригьы ахәыҷқәа иаҳа ирзааигәаны, иаҳа нас абри Нарҭ Сасрыҟәа изкны абри асовет мчы аныҟаз мультфильмқәак ҟарҵахьан, аха уи хәыҷык разнеишьа ҽакын. Сара исҭахуп иаҳа инеиҵыхны, уажәтәи аамҭа иазааигәаны, адинамика аҭаны, иаҳа ҽакала аҟаҵара. Ус иара абри жәеинраалан иҟасҵаз «Ахьчеи аҩсҭааи», абри нас иуҳәозар амультфильм, убригьы даара иргәаԥхеит, жәеинраалан иахьыҟоу, абызшәаҵараҿгьы иманшәалоуп зегь рыла, убри ахырхарҭалагьы инасыгӡар сҭахуп, иалҵуазар еиҭа мультфильмк убри ажәеинраалан иҟоу алакә ахәыҷқәа рзыҳәан убригьы ааӡара сҭахуп, ааӡара. Сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳаефир ашьҭахь иудҵаало аспонсорцәа рхыԥхьаӡара рацәахап ҳәа. Иара аԥсуа бызшәа мацара акәӡам, англыз бызшәахьгьы Абрыскьыл еиҭаҳгеит, убригьы ацхыраара аҭатәуп, атәым милаҭқәа рахьгьы иаҳгалартә еиԥш, избанзар ҳара атәым милаҭқәа рмультфильмқәа ҳрыхәаԥшуеит аԥсшәахьы иаганы, уигьы ыҟазароуп, хымԥада, аха ҳара ҳтәы уахь идҳарбалароуп ҳазусҭцәоу ауаа еилыркаартә еиԥш, иара Северный Кавказгьы, уаагьы ҳара аԥсацәа зегьы иаара ҳрыздырӡом, иашаҵәҟьа уҳәозар, ҳмультфильмқәа ирыхәаԥшны иаҳа ирбоит ҳанхашьа, ҳанҵышьа, убри ала иаҳа еилыркаауеит. Асҭамыр, иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, аамҭа ԥшааны ҳастудиахь уахьымҩахыҵыз. Аиаша азыҳәан, ахәаԥшцәа даараӡа рызҿлымҳара арҭоит умультфильмқәа, бзиа ирбоит хәыҷгьы дугьы. Иҟоуп, иаҳҳәап, адәахьы ҳандәылҵуа, уара умультфильм аҵакы анеиҭарҳәо ахәыҷқәа, мамзаргьы џьара ианыхәмаруа анырзыӡырҩлак, аԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо данубалак, хымԥада уизыӡырҩырц уҭаххоит. Уаҟа аӡбахә рҳәоит, ари қәҿиароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, лымкаала саргьы иҭабуп ҳәа уасҳәоит, уҩыза, алшара ахьсуҭаз, аинтерес аҵан аусура, аманшәалара. Ателехәаԥшцәа ракәзар, даҽазныкгьы иргәаласыршәарц сҭахуп, мшаԥымза 2 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы асааҭ 7 рзы ишымҩаԥысуа Асҭамыр Кәыҵниа аус здиулаз амультфильмқәа раԥхьарбара. Асааҭ 7 рзы аҩналара хәыда-ԥсада ибжьышәмыжьын. Апрель мза 2, асааҭ 19 рзы, аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысуеит Асҭамыр Кәыҵниа имультфильм ҿыц «Риҵа алегенда» апремиера. Шәаҳаԥхьоит зегьы. Умшын Еиқәа абжьы еиҳа есуеит сгәы уара узы. Са сыԥсадгьыл хәыҷы, са сыԥсадгьыл хәыҷы, са сыԥсадгьыл хәыҷы. Амультфильм аԥҵоуп амобилтә еимадара А-Мобаил ацхыраарала.